Karawang Dengklok, kota pangkal perjuangan, nu baheulana parasing penyiksaan. Ngan jalma urang lobana nu jadi korban, korban keur ngabela nagara nu rek merdeka. Ayeuna geus merdeka, silih asih silih rojong, ulah kajongjonan, urang hirup sauyunan. Duh kumaha urang hirup sauyunan. Itu habis dari mana? Habis ke warung, Sani, buat beli masak. Pisang. Oh, belanja apa Beli aja pisang itu? tuh. Pisang Pisang. kok banyak amat. Pisang nanas. Gitu. Kok gacor belanja apa itu? Ini pisangnya. Tuh. Cuk, lo tau nggak si Anu baru balik dari sono. Tapi yang gue heran, dia bawa sesuatu, Cuk. Iya, saya kek dapat info dan lihat kalau katanya ya si entu tuh entu. Itu siapa sih lo? Ih, Pogacor, Cencu. Saya sih memang dengar, tapi saya nggak mau tahu, itu kan urusan orang lain. Ih, Cak Ani ini gimana sih? Itu kan jadi trending topik di kampung kita, Cak Ani. Bu Ani masa nggak tahu, kan tetangganya yang paling ya seenggaknya gitu. Dengar yang pastinya lah. Cencu sama Pogacor. Walaupun saya dengar, tapi saya kan nggak mau ikut campur dan nggak mau rame. Mending kalau bener. Kalau nggak bener kan kasihan. Gimana sih? Nih ya, nih, cor-cor. Ibu Ani itu ya pura-pura nggak tahu. Ih, aslinya mah tahu gitu teh, menutupi. Lu cacor-cacor aja bilang ke gua, ntar dikiranya gua lagi bocor lagi. Cencu, saya pamit ya, pulang duluan. Bu Ani. Kan rumah Bu Ani di belah sono. Kenapa lewat situ? Oh, Cencu, Mpok Gacor. Oh iya, mohon maaf, saya mau ada perlu, mau mampir ke rumah teman, mau nanya titipan. Ya udah ya, duluan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu lagi gacor. Kenapa ngikutin gua? Kan rumah lu nongol di blok sono, kelewatan. Ah, Tadi yang ngajakin gua ngobrol itu. Nah, no, makan no, makan no. Udah, gua mau balik. Assalamualaikum. Wah, siapa yang ngajakin ngomong duluan? Tapi makasih dah. Nih, bapak-bapak, Ya. ngapain kumpul di sini? Udah kayak telur kiong. Pak Wawan, coba pindah dulu. Saya mau debat nih. Pindah dulu ya. Lu aman ini? Aman, aman, tenang aja. Ah. Mau ngomong apa, Bang Nih. Sadul? Nih, Bang Arif. Bang Arif tuh di sini dialognya ada bahwasannya dan sesungguhnya, Bang Arif. Bang Arif itu udah melanggar hak cipta, Bang Arif. Gak boleh begitu dong. Hak cipta dari mana, Dul? Siapa yang menciptakan itu? Ya opa, Bang Arif, ntar kita diomelin opa. Maksud dan tujuan begini, Bapak-bapak, bahwasannya dan sesungguhnya di kampung kita ini sekarang ada orang yang mulai tidak beres itu. Bahwasannya dan sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa. Lah. Dan oleh sebab itu, maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan. Kenapa ini kayak seperti kalian pada pidato berdua? Nah ini, kawan, orang yang nggak tahu dan nggak mengerti. Saya belum selesai bercerita, ini udah mulai membacakan seperti undang-undang dasar waktu upacara bendera. Emang sebenarnya mau pidato di mana? Begini, jadi Sadul ini udah main potong aja cerita saya. Seharusnya nggak boleh begitu. Harusnya kau dengarlah dulu. Biarkan Bang Arif ini cerita yang sebenarnya. Abisnya begini, Abis. Pak Wawan, ya. Bang Arif tuh bahasanya bahwasannya dan sesungguhnya. Kalau ngomong tuh yang bener dong. Kalau orang sedang menjelaskan, itu jangan main potong aja seperti itu, Kau Pak diam dulu Wawan. lah dulu lah. Biarkan dia ngomong dulu. Gak bisa begitu, Pak Wawan. Bang Arif ini dari tadi mutar-muter baik ngomongnya kemana aja. Aduh, ini yang dari tadi pada ngegosip, pada ngobrol. Ngobrolin yang enggak jelas nih semua nih. Iya, emang mau pada ngobrol doang itu di situ. Nggak ada yang ngopi gitu. Mana tuh nggak ada gelas kopi? Biasanya pengen jejer nih gelas kopi. Eh, slow-lah dulu, Cik Wanti. Santailah santai. Janganlah marah-marah. Ini Pak Arif itu lagi persiapan latihan perlombaan pidato. Santailah dulu. Pidato apa? Nggak jelas pidatonya, Ge. Mad, lu jadi nggak cari ikan ke laut? Mumpung air lautnya pasang. Mat, mat, mata lu soek meureun. No, si Somad no, ada di sawah. Lagi ngarit. Kau kira si Sobat keong kali? Nah, sudahlah dulu kau kasih tahu tuh. Barangkali suruh lihat di rumahnya ada. Nih, saat kalau mau mencari ikan itu ada aturannya, jangan sembarangan. Ya iyalah, Pak Arif. Jangan ajarin ikan berenang. Keren juga rupanya. Ada kemajuan. Rupanya ada pelatih ikan berenang juga sekarang. Keren. Ini nih yang pada nggak tahu aturan nih. Ada-ada aja, Bang Arif. Segala ikan dilatih berenang. Sudah pandai lah ikan berenang. Nah, udahlah. Gimana kau? Pusing ngedengerin kompor meleduk. Ngoceh terus. Udah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, saat. Oh, no, kepiting sama ikan lagi pada demo. Kor, kita kan punya mau ke acara di Monas. Iya ya. Jadi kita berangkat aja sekarang daripada nanti telat. Ya udah ya, Kor. Tapi ini kita mau naik motor apa naik busway? Kita naik busway aja, nanti kan kita turunnya di Monas. Oh iya, yaudah yuk. Ayo. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cici, tumben banget nih pagi-pagi udah keluar. Emang saya ayam gitu baru dilepas. Bukan gitu, Bu Cici. Maksud Kori itu, Cici mau kemana pagi-pagi gini? Nah, yang jelas dong. Cici yang demplon mau Epoy anterin gak? Epoy bisa aja ngegondanya Bu Cici mau kemana. Saya mau nanya, rasanya pisang kepok sama kepo itu rasanya kayak gimana sih? Di pasar ada yang jual nggak kepo? Lu aja deh, Por, yang ngejelasin. Kan nama lu mah jinak. Ini Bu Cici, pisang kepo kepok itu rasanya enak banget kalau dimakan. Tapi kalau kepo itu nggak ada yang jual, Bu Cici. Jadi kepo itu apa dong? Biarlah kalau ketemu sama kepo, Bu Cici mau bayar berapa aja. Neng Kori, Neng Epoy. Ini kok semua masih di sini? Kapan berangkatnya? Ini nih Cici tadi nanya tentang soal kepo. Oh, ya udah berangkat deh. Nanti ketinggalan busway. Biar Bu Cici sama Ibu saja. Yuk, kita pamit dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Cici, ngapain sih cari kepo? Itu kan bukan makanan. Tadi saya ketemu Ecu sama Gacor. Katanya jangan pengen tahu, kepo. Tapi kan saya pengen tahu, kepo. Cici, kita enakan pulang aja ya, sekalian kita ngobrol. Sekalian ibu mau masak di rumah. Terus saya suruh bantuin masak di rumah ibu gitu. Aduh, Cici, kok salah paham, bukan begitu. Maksudnya bukan nyuruh Bu Cici masak, tapi kita sama-sama pulang, terus masak di rumah masing-masing. Wani, jangan pakai kata maksudnya ya. Lain kali itu punya saya. Bu Ani, kan ke sana. Iya. Lah, Bu Ani kenapa ikut-ikut saya? Bu Ani kan ke sana. Oh iya, kok jadi bingung sendiri ya? Aduh, gara-gara maksudnya. Pusing. Kok bingung? Assalamualaikum Pak Teblag. Iya Bu Haji, waalaikumsalam. Saya mau tanya Pak, nama jalan sirkuit itu di mana Pak Teblag? Wah, kalau jalan sirkuit kayaknya di Sentul Bu Haji. Bukannya Sentul itu tempat balap motor Pak Teblag? Iya betul Bu Haji. Yang saya mau tanya itu nama jalan sirkuit, bukannya tempat balap motor Pak Teblag. Iya saya nggak tahu kalau jalan itu mah Bu Haji. Tapi coba nanti si Sadul nyampe Bu Haji. Emang Sadul tahu nama jalan sirkuit gitu? Bukan itu, siapa tahu ntar Sadul tahu nama jalan itu Bu Haji. Boleh saya duduk di sini dulu Pak Teblag? Boleh Bu Haji. Tapi jangan kayak kemarin Bu Haji, sampai tidur pules. Ah, Pak Teblag bisa aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Buset, tumben lu berdua kemana-mana kayak ban sepeda aja. Apa sih? Bemper meleduk. Emang ban sepeda aja. Bannya ada dua lah, kita juga sama ya, Cu. Iya, nih ya, Bang Arifin alias kompor meleduk. Kita ke sini bukan mau debat, kita ke sini mau beli bala-bala. Kaget aku ini, ada apa ini sebenarnya? Lagian lu, Cuk, emang duit apa bisa melorot di kantong sendiri? Pak Farid, ngomongnya aku duluan ya. Perutku gangguan ini. Permisi. Sebentar, aku belum bayar. Lah, On mau kemana itu? Iya nih, dari tadi kasih ecu, kasih gacor. Ini lagi biangnya nih. Ih, dari tadi, dari bayar subuh duduk di sini. Pada udah-udahnya tuh, pada ngerupi terus. Itu warung gua. Ribet aja. Tenang, tar dulu nih. Saya belum habis nih ya. Dia bukan melesot-melesot emosi sama kita. Dia kagak dikasih jatah sama si Onono, si Panda. Dulu, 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 dulu. Gue baru inget, itu si Panda yang ada di sono. Ono si Kisut. Ih, bukan. Onono, ono, ada aja. Gue pusing ngonin lu. Jadi ribet. Ada panda pakai bedak lah. Ada panda pakai lipstick lah. Itu mah bukan panda. Ngelenong. Kompor meleduk. Ih. Nih ya, kompor meleduk. Laki-laki itu pagi-pagi, nah ke sawah ngarit kayak sama dong. Ini mah pagi-pagi numpang kaki. Nih ngomong-ngomong udah si kompor meleduk lagi sendiri. Gimana kita kerjain? Cu, Ngacor, mendingan lu pindah ke sini deh. Lu di sono dijaga ujung sono. Lu Ecu, jaga di ujung sini. Biar dia nggak kabur nih. Kayak Sukro, Sukro gua aja dari dulu belum juga bayar. Bener, kaki lu ngapain ke gua kotor? Lah sana nah. Sono non ah. Batu dijagain lu situ tuh. Ya mau kemana? Mana Mau lu? kemana? Mau bayar apa mau dilempar ke si panda? Ya. Bukan. Gaya aja hedon. Iya. Ah, kantong kagak adaan. Lah meminta ke si panda. Bayar utang noh ke Cuanti udah banyak udah numpuk noh surat cintanya. Nih, Cuanti, saya di sini itu kerja. Kerjanya saya ya begini, orang kaya, tenang. Pokoknya bisnis saya berhasil, saya bayar semua. Pret! Orang begini kerja, kerjaannya cuman nenteng kaki ke atas, makan disediain. Udah mendingan lu jagain. Ecu lu jagain. Cuanti. Ecu mesen bakso goang yang medok sama si siapa sih lu? Si Gacor. Otak lu lagi sengklek ya? Apa lu sama aja masih kompor meleduk? Kan gua kesini mau beli gorengan, bukan bakso. Ecu, lu mendingan cuci muka lu tuh. Tuh, di kali itu dekat itu di samping warung gua. Emang gua jualan bakso? Tuh, gua mah jualan di seblak tuh, seblak. Lu kalau pengen bakso, oh di warungnya apa Nunuy? Lu ada-ada aja lu, bikin hati gua kesel aja lu. Ecu, kenapa lu nyalain gua? Dateng-dateng langsung cerocos aja. Kayak tikus got, no, tikus nyinying yang kecil. Aduh. Ayo, terus dah Bang Arif itu romannya mindik-mindik itu pantatnya. Emangnya kaki bangku, esa-eson. Alasan aja. Nih, Cuanti, saya bukan mau kabur kayak yang lain. Nih, pantat saya nih ngegeser sedikit. Wajar aja tuh. Jadi curigaan amat sih ya. Jangan segala pakai alasan Bang Arif. Emangnya pantat kursi pakai gusal-gesol segala. Udah deh, jangan banyak alasan. Bayar buru di sini nih utang. Cici, tungguin. Cici. Cici. Lihat no, Cuk, si Cici. Pagi-pagi aja udah dandan. Mau kemana lu, Ci? No, ntar dicariin sama si Kisut. Ini udah menjelang siang, no, matahari dikit lagi udah mau ketawa. Cici, matahari itu nggak ada yang ketawa. Cuma yang ada cuma tersenyum. Ngomong-ngomong, Cici, hendak kemana sih? Tahu nggak sih kalau kepo itu rasanya apa ya? Itu tuh kata gue juga apa, Cu? Kebanyakan makan hewan codot itu. Jadi otaknya melingsar si Cici. Udah biarin aja, Cor. Soal Cici mah biar Ecu aja. Kan Ecu udah tahu bahasa hati dan gerakannya Cici. Ih, kalah dong sama si Anu. Nih ya, Cici, kepo itu nggak ada yang di makanan. Kepo adalah orang yang pengen tahu urusan orang lain, Cici. Cici, kepo itu semacam elo pengen tahu urusannya si Tecu. Mana ada kepo dimasakin terigu enak digoreng. Ih, berarti nggak ada yang tahu ya. Kalah dong sama si Anu. Katanya dipakein terigu enak digoreng. Tuh. Tuh kan, kata gue juga apa, Cuk, si Cici mah. Begitu sih otaknya gara-gara makan codot. Oh, Ece tahu maksudnya Cu Cici. Maksudnya itu pisang kepok ya. Ya udah, saya mau cari si kepo aja dulu. Cici, kebalik lu, sono noh. Ngapain ke situ? Ke sono. Lu ngapain sini lo? Ke sono noh lu. Ribet banget lu ah. Cici, emang bekas makan codot lu dia jadi sebelang begitu. Kayaknya mah kebanyakan ngoyos sama si Kisut. Bukan ngoyos. Iya ya, malam aja si Kisut mandinya basah. Iya, itu basah. Lah, kalau mandi kagak basah mah itu bukan mandi. Lu kagak mandi, si Kisut. Ini kita mau kemana? Mau ke warung Cewanti? Mau beli gorengan? Udah ke warung Cewanti lagi, yuk, yuk. Lupa, Pak. Udah ditaruh, taruh dulu ya. Diam-diam ya, awas lu jatuh, Gio. Diam-diam di sini. Lah, kok ada Bu Pipit di mari? Waduh, kebetulan nih Sadul nyampe ini Bu Pipit minta diantar katanya ke kampung sirkuit, Dul. Bukannya mau minta diantar, Bang Sadul. Ibu cuma mau tanya aja kok. Boleh aja Bu Pipit cuma nanya mah. Jalan sirkuit itu di mana ya? Wah, gampang, kecil itu mah Bu Pipit. Udah nggak apa-apa sama tetangga mah. 30.000 aja. Ih, siapa yang mau naik motor? Saya cuma mau tanya aja kok. Soalnya ada tetangga ibu yang tanya alamat itu. Terus maksud ibu gimana ya? Saya nggak paham nih. Ya gini Dul, kalau ibu sudah tahu, kan ibu bisa ngasih tahu ke tetangga ibu itu. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Waalaikumsalam. ini yang jelas Dul, naik motor kita. Ya udah yuk, kalian berdua naik. Dih, Bang Sadul menang banyak. Lagian siapa sih yang mau naik motor, orang kita mau jalan ya? Tahu orang kita mau jalan biar sehat. Tuh kayak badannya si Epo itu udah kurus sehat. Tapi sehat-sehat gitu juga sih, kagak doyan nasi dia mah. Lu buka kartu gua. Ayo, Kori naik. Enggak ah, udah yuk kita duluan aja yuk. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh kan, apes banget kita hari ini. Yang satu cuma nanya alamat, yang satu ngoceh kayak pidato. Emang ini nih gara-garanya nih, Pak Tebak nih. Di sini berduaan nih, jadi apes kita. Assalamualaikum. Salam. Tumben Cici. Pagi-pagi udah di mari, ngapain? No, si Kisut udah bangun tidur belum disuduhin kopi. Emang semalam nggak dicas si Kisut? Lah ilok dia nyariin saya. Kan dia lagi sibuk sama yang lain. Ih, Cici, jangan suka ngedengerin omongan orang lain apa? Yang tidak benar. Bang Saad, tahu nggak tentang kepo? Terus rasanya kayak gimana sih? Terus Bang Saad udah pernah makan belum yang rasanya kepo? Ini nih, yang dinamakan kepo tuh ini. Pengen tahu urusan orang. Cici, ngomong-ngomong udah makan apa belum? Ci, kepo itu sebagian namanya hibah. Pengen tahu urusan orang lain. Lah Bang Saad, ngapa jadi nyeramahin saya? Ustazah banyak. Tapi nggak ada yang mempan sama saya. Stop, stop, Pak RT. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini ada apa ini? Kok ngobrol berdua di pinggir jalan? Nanti kalau ketahuan orang bisa jadi fitnah loh. Ini Pak RT, saya jelasin. Kata Cici kepo itu makanan. Eh, malah nyolot. Galakan dia. Ini Pak RT, saya mau nanya, bukan masalah fitnah memitnah. Tapi Pak RT, orang yang sudah ke 300, saya tanya sebelumnya kagak ada yang bisa jawab. Ini Pak RT, si Cici tadi nanyain masalah kepo. Kepo itu kata dia makanan, kata saya bukan. Gitu Pak RT. Coba Pak RT kalau bisa jawab. Bu Cici, kepo itu bukan bentuk atau bagian dari sebuah makanan. Kepo itu apalagi kalau ditambah K, jadi kepok. Nah, itu baru namanya pisang kepok. Bisa digoreng buat makanan atau gorengan. Tuh, dengar Cici. Sama kan jawaban saya sama Pak RT. Jangan nyolot aja sama saya. Bu Cici, yang namanya kepo itu ingin dengar dan suka ingin tahu urusan orang yang pada akhirnya nanti buat diumumkan kepada orang lain. Itu yang namanya kepo. Ya, menurut bahasa anak muda sekarang, pengen ih kepo. Nah, begitu Bu Cici. Paham? Nah, ini saya baru paham yang Pak RT kasih tahu, nggak kayak orang lain yang muter-muter bikin urat saya kesel aja. Padahal tadi saya udah jelasin Pak RT seperti itu. Eh, dia nyolot, galakan dia sama Cici. Pak RT maaf, saya mau pergi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Udah Pak RT, saya juga mau nyusul Somad di sana ya. Makasih. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum Bu Cici. Waalaikumsalam. Jangan pada kepo ya. Pengen tahu urusan orang lain. Saya sudah tahu tentang kepo. Tadi dijelaskan sama Pak RT. Maksudnya? Jangan pakai kata maksudnya Pak Api. Emang Pak Api nggak tahu? Iya. Kalau di Mading RT itu udah ada kata maksud itu udah punya saya. Oh. Paham? Punya orang itu. Paham Cici. Saya ke Pak Api, bukan ke Anda. Paham? Ya udah saya pergi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cici. Eh, ini hari apa ya? Kok Bu Cici bisa biru begitu? Iya. Hah? Eh, Pak RT. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak RT. Pak Api sama Pak Mawan mau pada kemana atau dari mana ini? Begini Pak RT, kami tadi lihat Bu Cici kok jadi berubah begitu. Iya, gini Pak Wawan. Tadi pagi Bu Cici ketemu sama saya. Oh. Dia lagi cari-cari makanan tentang kepo. Nggak taunya dikira dia itu kepo itu makanan. Tapi alhamdulillah sudah saya jelasin nih Pak Api, Pak Wawan, bahwa kepo itu bukan makanan. Kepo itu adalah mencari-cari berita kabar dari orang untuk diberitakan lagi ke orang lain. Pantes. Iya, kan kalau dalam ajaran agama kita dikatakan itu namanya menggunjing atau gibah jadinya. Sedangkan kan gibah dilarang dan haram hukumnya. Oh gitu. Pantesan kok terlihat beda sekali Pak RT tadi. Makanya kita bertanya-tanya. Untung Pak RT datang bisa menjelaskan pada kami. Iya. Itu. Pak Wawan, Pak RT, saya duluan ya. Mau ngambil ayam dulu ke kandang. Yuk. Ngapain duluan? Kan kita searah ke sana. Masa kau sendiri-sendiri? Yuk bareng Pak RT. Oh, Kami iya. pamit Iya, Pak RT ya. silakan. Ah, Yuk. permisi, Assalamualaikum. Pak RT. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Pak RT. Wabarakatuh. Iya, iya. Ngapain kau beda-beda? Kita satu arah. Pangkal perjuangan.